U burnoj istoriji Leskovačke plodne kotline legende kažu bilo je i junaka i hajduka. Ipak najvrednije nasleđe po čemu je ovaj kraj nadaleko poznat jesu dela dobrih domaćina i umešnih kulinara. Vredni preci, teško stečena plodna polja, dobre radne navike, dragoceno iskustvo u gajenju useva, vredne recepte za pripremanje jedinstvenih gurmanluka, ali i gostoljubivost ostavili su u amanet pokoljenjima. Njima u čast, a gostima u slast, svake godine Leskovčani organizuju razne zanimljive manifestacije. Od litija i gradske slave, preko dana Leskovačke mućkalice, roštiljade, karnevala i filmskih i muzičkih festivala. Tačno je, u Leskovcu jeste najlepše biti gost. Zbog toga možemo biti ponosni da ugoste putnike, navernike i ljubitelje naših gurmanluka uvijek je spremna ekipa dokazanih kulinara i ozbiljna logistika vrednih proizvođača hrane. Na meniju na prvom mestu zna se kraljica gurmanluka, Leskovačka mućkalica. I uz ovaj specijalitet najbolje paše šopska salata, kažu ugledni kulinari. Potrebne namirnice za pripremu specijaliteta jednostavno nabavljamo sa rafova marketa ili tezgi na pijaci. Pažljivo i sa neskrivenim uživanjem biramo jedre plodove. Mrštimo se ako nisu po našoj volji nezreli, prezreli, veći ili manji, krivi ili nagnječeni. Cene nas neretko iznerviraju, a kako se proizvode, ne zanima nas previše. Ovde počinje priča za bolja polja o vrednim proizvođačima, poljoprivrednicima i njihovim gazdinstvima, ko su ti ljudi koji vredno rade i proizvode hranu. Serijalom emisija Za bolja polja želimo da damo doprinos razvoju održive poljoprivredne proizvodnje i boljem korišćenju potencijala kroz udruživanje seoskih gazdinstava. Udruživanje i zadrugarstvo povećava vidljivost i značaj poljoprivredne proizvodnje, stvara nove šanse za osvajanje novih tehnologija u cilju povećanja obima i kvaliteta proizvoda, bolju promociju i pokretanje novih poslova kroz razvoj seoskog turizma.